Kacang lo. Carane. Lalapan sik Widya. Pecel-pecel lele beli deh. Ini pecel lele. Lalapan sik Widya, beliang beli pecel lele Widya. Bisa masaut Widya ci. Iya. Belaka sik beli. Oh, benar. Anggon lepas tunas lelen beli. Cara ini, carane. Belaka susi beli dan lelen beli makeledan. Wan, wan. Enggak lah, Dik, jam 12 tambah suud tuh nih. Cuma kéngkén nih. Tekan. Bertahan kena jam 12 sih penonton nih. Ini di ngore. Tekan di belakang. Gus, Gus, enggak ada nih, tak bokiap gitu. Ketawa sih ngomong. Tekan. Yang orang. Jangan, sak jika sih mungkin. Ada, bisa diajak ngorok saja. Bang, kenalnya baru nih. Ada baru. Sing ben tepuk masalah itu, ya. Ada tumben tepuk tendang, maksudnya. Oh. Luar biasa. Di Banjar Pande Mengwi. Iya. Lingo adan Banjar lagi mbok Pande. Pande artinya? Duweg-duweg. Pidan kain ngayah duuran, patuh ngales nih. Jani kéngkén kadén nikel jani nih. Biasa. Terus, yang marah sekan. Kéngkén. Boleh pidan penting punya gedang, itu tidak seger. Badah ci sing nawang, Plir. Persilangan antara tiing dan punyan gedang jadilah karing. Sesek persilangan anaknya. Cek gumi Badung, yén sing nawang gumi Badung aja aneh-aneh. Aduh. Lampu kan itu ngedang itu motor si pecalang ini. Seken. Seken. Ah, awak aku motor jadi, Wak. Nah, kan ada yang ada yang ada. Ya ngawak. PKK, pih. Di Badung mula dua ngalih tongos, Plir. Ada, ada. Né ganteng-ganteng, dajan-dajan, ninggih seret. Aja. Oh, dari itu. Ah, dari itu. Né digek-digek, lod-lod, né seret. Né bocok-bocok, nyebar. Ada nyebar? Bang Ewang ngalih di bocok-bocok. Ya, awan. Dini karya agung di Pura Sakti. Oh, gitu. Saja. Hah? Yén kura ci nyak ngayang banjar kéné. Ngayang banjar, saling ngayang banjar mau balik ke, wéh, sing nyak. Sing nyak kalau cuma balik. Lén teman dia, wéh. Kemudian? Mau balik film India. Mau balik film India. Sing nawang kura jam baru bangun, bonengin di depan TV, semangat mau balik Sipa. Sipa. Kopi, Anandi, Arcana, Lonjeng Cinta, Bapak dan Paki, Jodoh Masa, Papa, Chandra ini, Azam, apa namanya? Haji Safal. Saya teman masih mau balik. Seken. Seken. Tapi saja. Bukan nih pas ada orang lain yang kayang Klion. Orang lain yang Klion. Masalah. Masalah nih. Pasang jam seduh. Oh. Paon sing ada apa? Saja. Makanya sih. Oh. Mau banten sih. Saja. Ya, buyut minyak kurang beli. Lo adie. Rerainan. Oh. Terpaksa Bang Gending India panjangnya lebih semua belanja. Gending apa? Tumbiho. Tumbiho. Oh. Tapi apa ke bahasa Bali pangerti ya? Oh, apa tadi nih? Tumlindung. Oh, tumlindung. Nah, coba kan dingeh, Cang. Pas saya nyongkok balik. Saja. Oke, nuri lo, ke pekan saya gending langsung. Ini ke jalannya. Masa ke pekan malu mabelanja. Rerainem kajeng kliwon. Sama di dulu. Jukut laware jani suba masya. Yen to dah bisa gelem. Embe balung eno tulane doke. Urutane nubin atuga. Melitung lindung, melitung lindung, seduksa basang beli, melitung lindung, melitung lindung, pangada darah nasi. Mari dari jam untung saja. Hari ini langsung mau belanja. Kemudian? Pesawat mulai jalan. Buat nih. Pakai beli masih. Sabar malu beli. Jani kel majalan, sabar malu beli. Jani kel kepeken, so dia jak. Oke, jalan. Enggal, enggal. Enggal, enggal, enggal. Enggal, enggal. Oh. Ingat meli tabia, lakar kebasa. Uyah gula syara, apang merasa. Sebasa pindang, basan udang, basan gerang. Enggal, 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 enggal. Aja. Tuak kurenané teka sama bapa. Adi kéto. Cang lagi pipis. Cang alih calon kurenan beli. Tapi setau karo pasti ada lagu ini, ay. Saja. Tapi sekarang ada virus saja rente masuk ke gumi cang ada kurenan cang ilang dia apa pipi. Kija. Muruk ke banjar, mulai jam 3 ke jam 7. Bas makelo. Cang penasaran, udah yang muruk makelo, muruk sepakai ke banjar. Oh. Ternyata mulai jam 3 kanti jam 6 membahas baju kebaya apa kelanggu. Oh, nih. Niki wénten aja rente nggih. Oh, pasti ada. Nyak di hari H kan ngigel. Saja. Bangun di semah jam 3. Jam 3. Ngigel saja jam 3 sore. Oh. Tutup pulas ya. Bin pulas. Berjalan ke pura. Pas hari H. Masanggul. Masanggul. Pesu uling angkul-angkul. Pesu uling angkul-angkul. Mana ngebot isi HP. Saja. Kawan si antas. Oh. Bantenné cang, oh. Cinyun bantenné. Kawan. Aduh, beli, beli. Yén cang dek laku aja buliang, nas nih. Aduh. Ja buliang. Jelas, do. Adi, do. Cang nyun tano, mau. Masa mau nyuhun kéné nyun banten? Orang cang nyun banten, kéné cang kalah, cang malu. Saja. Apa kranané cang nyun banten? Saur. Karena cang madalem iya kurenan cang. Masalahné? Ya, ibu kan ada kejadian. Kejadian. 6 bulan yang lalu, udah masih di pura. Udah di pura. Dia pergi kerja nanti. Oh. Masanggul tebal. Oh, tebal. Nyun banten. Oh. Kan di pura terlambat kerja nanti, mau baris, yang lain lah, macam banten kejuan, cetok. Mau banding ke barisan kerja nanti, hilang sanggul. Iya, maksud? Maksud di banten. Iya, mula saja, sanggul bulan cing maksud di banten, mang, ini mantan jero mangku, eh. Iya. Iya. Wah, itu betul-betul berubah mantan jero mangku, eh. Ini baju mangku, eh. Pak Ulun baru bapak darah sana meninggal ini kan, sana makin banyak tak kumpul, kumpul. Aduh, ngatur banten, madaging sanggul. Wajib. Mun kasih negara kayak gitu. Moto itu berluar. Cing ngalih calon kurenan beli. Oke. Makanya pilih lah kalau ngalih calon kurenan. Contoh. Contoh. Ada nih bajang nih, seret. Apa bajang? Polisi. Sekan. Takon, eh. Ini apa api itu asli bajang tuh? Tahu nih apa api ini, Bo? Si tuh itu, ah. Bedangin, ah. Oh. Tuh, lingsir ada aneh. Mau badeng kau. Sekan. Emang bajang ini mundur terus. Nah, alin api. Nyecen bajang terus. Takon anak kembang. Apa dia cenik tengahnya nyecen apa nanya dari apa tahu? Oh, dia tahu. Ah, bajang. Bajang. Nah, ini sih. Oh, dia mau kok ada bin bajang. Itu bajang tujuh enam tahu. Oh, ini dangin tuh bajang. Hari bajang ya. Kan? Kan? Kéné kan? Kéné. Tadi dadi wi matakon bajang. Oh, nak besing itu mau masuk. Nah, kéné cara pang man, ya. Tuh, dari bajang sini. Kéné. Mau kacamata. Oh. Durin, durin, nek lanang-lanang, ya, dua durin, tuh. Pas tuh, pas wayah. Tidak ngengai. Pilih nek muda sing kanggo. Takon, Bon. Bon tua, nek ben tanya dia ben. Oh, iya. Wah, mana? Itu ada, itu ada. Memeh ben yang ngejoh-ngejoh. Sing itu ada, itu. Cen. Oh, baju kuning. Baju kuning. Baju kuning ada, baju putih ada, putih kuning ada. Apa? Satu mati kan? Oh, saja, Pil. Oh. Baju kuning ada, sik, Pil, ini malah saja bajang. Oh. Sing mungkin dua, cang bani sumpah. Alih. Apa alih pas joh? Wah, marapan gitu joh, getap saja di rumah ni. Iya, ini jangan ini kadang ada celuluk ya tadi. Dah itu lagi orang. Tembak ini nah. Seret. Tidak. Ini marah saja bajang. Dulu. Ai, tapi langsung ini yang bawa itu. Ah. Bajang manuk rawa ada. Ada. Ah. Campuran, Gek. Kali bajang, nih. Oh, ini mana cewek halus. Ini delon kali bajang. Sing ngaku. Ngejong deh, alih pero. Ah. Ah, sira pesengané? Mary. Mary, Reggie, apa anak bebek, Mary? Itu si Mary. Widya. Iki ibu, eh? Langsung ada ibu nih, Pak Klian wénten. Klian, Klian apa nih? Klian ide main. Oh, tapi yang Mary kan Widya nek mau kenyang berarti ada lowongan, Bli. Lowongan aja. Cing alih calon kurenan, Bli, calon Widya, nah, alih contoh. Contoh. Yén ci dot nawang karakter seorang wanita, Ini caranya. Tolih uli gaya Widya negak. Itu tuh. Do ubah Widya, bangyang gitu. Oh. Contoh. Contoh, ya ada cewek negak kéné seret, antara kaki di bawah dan di atas atap tuh ada nih cewek properti. Properti, men. Dia pintar menjaga propertinya. Iya. Yén Widya kan lintang gitu, set gitu berdiri. Ini kan ada nih. Tuh ada nih cewek relatif. Relatif, eh? Rela diintip. Sini aja. Iya nih, dau ibu Widya, eh. Hah? Ini negak blér gitu. Apalagi zaman bos-bos jiknya. Ini artinya itu ada nih cewek 17 Agustus. Tadi jadi seorang itu. Di sini tempat lahir beta. Wah. Berarti si Widya. Iya sih. Widya, kayun mriki napi Wini mriko? Wini mriki. Wih, ini malah cewek jantan dong aja emek Wi mriki. Kebayang emek ya. Sing gitu, Pak. Wi mriko sret. Iki bapak nih. Bapak. Oh, Pak nih. Aduh, no sangka. Sing ngeket angsa hampir. Ah, Widya mriki jebos nih. Ayo ke sini. Nah, memang. Aduh, pandai, pandai, artinya berani. Berani. Oh. Ah, Widya coba mundur lagi dikit. Ada gitu. Cantiknya kelewatan. Nah. Oh, lain, lain, lain. Nah, putar sana nih, seret. Sini tukang parkir apa nih? Putar sana. Wih, nih bocah geng bagus semua nih. 2030. Bos jok 2030. Ah, Widya, siapa nama lengkapnya? Ni Komang Sri Widyaningsih. Kelas berapa? SMK dong luwung. Maksudnya kayak apa orang gitu? Widya, ah, Wi pengen tahu ya, kalau ini Wi, kalau di sana Wo ya. Wah, ya sih kok baca. Wo, boleh sih. Sini Wi ya. Eh, Wi boleh tanya sama Widya? Boleh. Kalau ini jari apa namanya? Jempol. Kalau ini? Jempol. Telunjuk kalau ini? Telunjuk. Kalau ini? Ini bukan jari manis, ini jari aja. Ada gitu. Karena manisnya Widya yang bawa. Jangan, jangan, deh. Ini kene, kene dong. Kenapa yang siapa? Ah, kalau Wi boleh tahu, kalau karakter seperti Wi ini masuk ke dalam hatinya Widya. Ah, lah. Ci sing ngemang peluang ada nih. Ci sing ngemang cang peluang, kelek. Ijo ada hati kelek. Eh, nah. Widya harus jujur sekarang, apalagi odal mangkin. Widya udah punya pacar apa belum? Benar belum? Ini, jangan stop di burungnya, tidak bisa masuk burungnya. Awas. Kenapa ini gede? Ini cara nih. Ini si bayanannya. Ini namanya. Widya, Widya senang lagu Bali. Lagu apa? Lagu apa Widya senang? Kami siang nih, sing bani masih tidak ngomong. Ah, Widya, kalau dikasih mic sama Om Saplin. Om, ada Om. Ciwi, cak Om. Nah kan, Om tuh suci artinya. Om suci. Om Swastiastu gitu kan. Oh. Om suci artinya. Swastiastu suci. Nah, Widya, kalau Widya nanti dikasih mic sama Om, jangan diisi muncuknya ya. Ada. Harus bongkolnya diisi. Ada, ada. Tanya montal. Jadi salah soleh kan. Kalau jenik nih. Nah, Widya ke Bang Wi lagu nih. Lagu nih Widi Widiano. Nih. Nih, cen anak jenik dapat di Widiano. Ah, kawan. Lagunya ini kawan. Upin Ipin. Ini ningah Widya, ningah kan khusus ningah nih. Apa dah? Widi Widiano. Judulnya? Formalin. Formalin siki Widya. Bang ngalang beli jadi watangan Widya. Sudah soleh watangan. Beli. Sabun malu. Oh, sabun. Sabun se Widya. Idup beli penuh noda Widya. Oke. Iya. Sabunnya bolong loh di WC. Kenapa, Om? Rinso. Rinso se Widya. Idup beli kuang mapanting Widya. Cang omo sapa? Cedok se Widya. Anggon nyaluk tresnan ome Widya. Batu kembung se Widya. Anggon ngebok kakak ome pang kedas. ketemu Widya. Itu persiapan beli. Pang nyidang nepukin Widya. Ai, suaya. Umpamane, Plir, yen saja cang jodoh kadi Widya. Oh. Cang kan uli Banjar Pande masih yo. Pande jo. Pande saya nih. Oh. Ini nawang jodoh aja Banjar Pande mau ngui, eh. Itu pande kuadrat itu mau. Pande kuadrat. Ini nawang cang jodoh aja Widya di Banjar Pande. Oh. Masa si Widya cang di nasi? Mai jo. Lah kati dini di nasi wak muani beli yang nasi. Kan lalapan makacang, bukan mui makacang kan. Eh, jajarane. Lalapan si Widya. Pecel-pecel lele beli nih. Ini bangsa lele, Ci. Lalapan si Widya, beli yang beli pecel lele Widya. Bisa masaut Widya, Ci. Enggak. Belaka si beli. Oh, benar. Angon nyepak tunas lele beli nih. Saya ini jalannya belaka susah kenyidan. Lele beli makeledan. Lele, udah nulis. Sing makeledan Widya mengkerut. Jurusan apa dia? Housekeeping? You speak in English? Learn? Oh my God. Ci, nggak skipping nggak kunci bahasa Inggris? Skipping. Housekeeping. Housekeeping nggak kunci bahasa Inggris? Ya harus bisa. Bagian dari perhotelan dan pariwisata harus bisa bahasa Inggris. Ah, Widya, bahasa Inggris itu sangat gampang nih. Iya. Contoh, kalau Coba lagi kalau Widya. Iya. Jadi bingung nih. Widya masih kuat di sini. Oh, masih, Bang Eplin? Ya, gua masih kuat kan? Iya. Cing ae, ya. Oh, Widya, sudah ini yang tamat ya? Kelas 2 sekarang apa kelas 3? Oh, nanti kelas 3, habis itu kelas 4 ya? Aduh, kelas 4. Lu polos, Din. Iya. Takon, mau coba sih bisa modelnya harus polos terus nih. Iya. Nah, ini silakan. Jadi semua Widya. Untuk, Dut. Ini ngencang yang lakuran nanti, Plir, Plir. Lu jenik bang wajib kurang. Iya, jangan wani normal, Plir. Maksudnya, enggak? Ternyakan sing banjangi. Tadi gitu. Cang bahas sing lah. Apa kau jangan kerikil?